Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Übung vum Myriam. Villmools Merci Myriam fir deng Hëllef. An de Sujet ass de Passé composé. Ginn dës Forme mat sinn oder mat hunn gebraucht? Probéiert. E bësse méi grouss, ne? Bon, probéiert. Mir hunn dat probéiert. Sou. Gefuer, dat ass eng Beweegung. Mir si gefuer. Geschwomm, dat ass och eng Beweegung. Mir si geschwomm. Gelaf, dat ass eng Beweegung. Mir si gelaf. Invitéiert, mir hunn hatt invitéiert. Gaang, dat ass natierlech mega Beweegung, goen, ech si gaang. Giess, ech hu giess. Opgestan, Beweegung, ech sinn opgestan. Studéiert, mir hu studéiert. Geplënnert, Beweegung, mir si geplënnert. Geschafft, mir hunn den ganzen Dag geschafft. Komm, mir si komm. Erageklomm, mir sinn an de Bus erageklomm. Beweegung. Geléiert, mir hunn näischt geléiert. Geflunn, Beweegung, mir si geflunn. Gespillt, mir hunn de ganzen Dag gespillt. Ageschlof, Changement d'état, Mir sinn ageschlof, endormi. Mir hu geschlof, mir hunn 3 Stonne laang geschlof. Gedronk, mir hate jo schonn, mir hu giess, elo hu mer och, mir hu gedronk. Gekuckt, mir hunn d'Tëlee gekuckt. An dat si se schonn all. Jo, da sinn ech awer elo mol gespaant, ob dat doten alles esou richteg ass. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Fantastesch, alles richteg. Mir si gefuer, mir si geschwomm, mir si gelaf, mir si gaang, mir sinn opgestan, mir si geplënnert, mir si komm, mir sinn erageklomm, mir si geflunn, mir sinn ageschlof. Also dat do, dat sinn alles Beweegungsverben. An hei aschlofen, dat ass un changement d'état. Ech sinn ageschlof, je me suis endormi. Dann hu mer hei Verbe mam Auxiliaire hunn. Mir hunn dat probéiert, mir hunn invitéiert, mir hu giess, mir hu studéiert, mir hu geschafft, mir hu geléiert, mir hu gespillt, mir hu geschlof, mir hu gedronk, mir hu gekuckt. Jo, bei de Verben op éieren, do ass et einfach, dat kritt just en t, awer kee ge. Ausnam ass léieren, mee do ass den éieren keng Endung, mee deen ass am Radikal dran, dofir ass et mir hunn näischt geléiert. Soss bei de reegelméissege Verbe kënnt einfach de g an den t, mir hunn näischt geschafft, mir hunn d'Tëlee gekuckt. Leider hutt der dacks Verännerungen am Stamm an dat ass da mega schwéier fir dat alles ze léieren. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech des Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.